Басаева Ясминас вай хӀинца байт. Наступает пост у мусульман, молиться время будет, а чисто Рамазан никогда не забудет. Асхабова Аманта. Пусть будет эти неприятный, твердости на неприятный. Пусть Аллах вас пусть охраняет, пусть Рамадан вас веселяет. ХӀинца Халидов Ахьмад. Священный месяц Рамадан, таинственная вера мусульман, из Божьей милости прощение и от огня освобождение даётся каждый час, Аллах от муки с адом спас. ХӀинца Ясмина. Ясмин Доллар. Ясмина. Алия Гасу. Судьба меняется порой, мы говорим, твои дела могучие станут ещё лучше. Вацуев. Священный месяц Рамадан, терпением нужно запастись. Аллах наказывает нам учить смирением и пастись. С вами наш прекрасен, чисто глубоко, вот такое счастье у нас. Мусульман Рамадан, для того Аллах дал, чтоб мы могли поверить, истину поверить. Бирикханов, дац лежа. А веш схьадеш, цомгушка. Да будет светлый Рамадан, да, покой и доме благополучие. Марьям. Мусульман наш приходит Рамадан, телом и душой постись молитвой иной, и определённых не забудь, Аллах укажет верный путь. Исламный Рамадан, байрам, награду послан будет нам. Сумая. Сумая. Лакха диди аля, аля, аля. Хажи, хажи, хажи. Не, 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 это бесполезно. Священный. Дики ва, дики ва. Я, аля, вот сюда. Я, аля, вот сюда. Аля, аля, вот. Сумая, яйца, яйца. Наступает. Наступает Рамадан. Открывай. Дики ва, дики ва. Священный праздник Рамадан вообще он ценник. Священный праздник Рамадан, я очищаю глаза, пусть совсем не будет больше, любовь в сердце зажжётся радость. Дика йоӀ ю. Дика йоӀ ю. Важа йоӀ, дика йоӀ ю. Дика йоӀ ю. Абдулкарим. Сумая, хаза йийцира, хаза йийцира. Читаю Миназе. Богу каждый день жить, мягкий и не окраска, полотно, сизым и счастье. Ага. КӀентий буква, кӀентий. Лари. Лари, да. Айша. Айша. Чо, чо. Рамадан настал, от всей души вас поздравляю. Аллах всегда пусть бережёт, пусть вас всем желаю. Вы отложите света день, откуда ранний, ранний день. Давайте пост почитать. Аллах воздаст больших наград. Молодец. Маша. Маша. Пусть приходит мирное и покой живёт в сердцах. Мусульмане, Рамадан, сладкий пост, отчёт идёт, всей душой вам желаю снова вырваться вперёд. Всех наила, всех Аллах, и молитва, и молитва, и дела. Пусть приходит мирное и покой живёт в сердцах. Хайркаев Махмуд. Пусть Рамадан откроет силу веры, дух правоверных укрепит постом. Пусть умножаются добра в вере и согревает нас Аллах своим теплом. Рамадан девятый месяц, мусульмане почитают, свой пост они всегда очень строго соблюдают. Люди ни еды, ни воды это время суток есть обычное позволяют. Ничего, я вспомнил. Ладно, вот это. Дин, а вот что, я Амин, амин. Хаза ду дика. Цхьа жимма хаттар дан мегар. ХӀара конкурсант керкхаша вай дара, да, ца хилла. Вай Дела мила ву? АллахӀ. АллахӀ мила ву? Массо а Ӏалам къобалш, кхиор, низам ялапа, шен тӀера ма долчу. Вай дин хӀун ду? Ислам. Ислам боху ду. Сийлахьчу АллахӀан муьтӀахь ву, цуьнан шариӀат къобалдеш, пайхамаран суннат лелор ду. Вай пайхамар мила ву? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай ислам маса бохург ду? Пхиъ. Хьан дагардо? Ашхаду ла илаха иллаллах вахьдаху ва ашхаду анна Мухьаммад Ӏабдуху ва расулуху. Дела. Ламаз дан, закат дан, мархий бутт кхаба, шен ницкъ кӀехь хьаьж ца вахар. Иман маса бохург ду? Пхиъ. Ялх. Хьан дагардо? Аманту Ӏарби. Аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал явмил ахири вал къадари хайрихи шаррихи миналлахи таӀала. Нохчийн маттара ала. Делах теша, маликех теша, жайнах теша, пайхамарах теша, къематдийнах теша, Делан кхелах теша. Ай, субханаллах, дика адамаш. Кхин дарина ша, я дийр дац. Дика адамаш, да. Юкъе хӀоттий? Зимой Машенька, маленькая, даже так. ХӀинца кхаца, вай чиза дахна. С Рамаданом от души я поздравляю! С Рамаданом от души я поздравляю всех людей по всему миру, благодати, счастья и любви желаю, не поддаться чтобы всякому кумиру. Чтоб не сломила враги, чтоб дома было тихо и спокойно, чтобы звучал вокруг громкий смех. Так, шайга. Отмечает праздничество, великое торжество, пусть со всеми вами пребывает нашего Аллаха божество. Хьадал, хьадал. Ты поднял меня высоко, ты расправил мои крылья и поднял меня к небу. Я чувствую, что я полна сил, моя душа расцветает при твоём освящении. Ну как же я хочу, чтоб ты всегда был с нами. Ты наполняешь жизнь мою душу, и я обещаю, что я буду стараться весь год держать твоё одушевление. В моём сердце она никогда не уйдёт. О, Рамадан! Рамадан, Рамадан, Рамадан мой ненаглядный. Рамадан, Рамадан, ну как же я хочу, чтоб ты всегда был с нами. О, Рамадан! СубхьаналлахӀ. Амин, амин. Дела реза хуьлда. Праздник это важный, от Аллаха нам пришёл. Знать его обязан каждый, душу чисти хорошо. Цунна къаьсттина баркалла, хӀара болх бан веана хьуьжаре, ша бесплатно иштта хьуьжарехь иштта болх беш ву ша хиъна, шен нана и хьайиллинчул тӀаьхьа в первую очередь хьо цига дӀахӀоттор ю аьлла. Цо соьца бина болу лерам Дала бойла цуьнан, цуьнан нене, цуьнан ден. ХӀокхара кхиийна дика кӀант ма вай иза, хӀокхара иштта кхиийна ца хилча хир ма вацара. Со йолчу ван веана, со баш хӀума яцара, ван веана, ша хьан веана хьуьжаре. Иштта хьо бесплатно болх беш, иштта чӀогӀа доккха ша цец а ваьлла, чохь буьйцуш хаза дац, цхьа виъ доьзалхо а волуш, марзхой а болуш, массо а, эца марзхош со лела а лелийтина, царна а Дела реза хуьлда, и бесплатно ду боху, чохь ца сецна цара а со. Иштта боккха Дела къинхетам. Дала хьан тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дела реза хуьлда. Яц берш ду тӀаьхьа дойла. ХӀинца сан кхаьрга. Дала вайна шена йолу леррина долуш долу цхьа дика долуш дуьтур дац. Дела Кхин шу хьадахкий дукха хӀумаш дӀадевллера, шун гайта иза йо, хӀокхуьнан йо. Вай сихо яц хьуна, вай балан аьлла. Дина, ламаз эцар дийцар цунна. Ламаз эцар. Ламаз эцар. Ламаз эца волуш ният до. نويت رفع حدث لله تعالى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀаккха йитина, тӀаккха боккхачу хьоьпхьа, тӀаккха меллачу хьоьпхьа, тӀаккха юьхь йийла, тӀаккха баа пхьаьрс бийла, тӀаккха Ӏаьрбо пхьаьрс бийла, тӀаккха корта матта. أشهد اللهم شعري بشري على نار. أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. Ислам маса боху? أشهد لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمد رسول الله. Ламаз до, закат до, марха до. ламаз дийнахь деш долу доӀа. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بحرمة سورة الفاتحة. Везан Дела, воккха Дела. ТӀаккха цо кху къамат дийр ду, ламазана жамаӀат деш тхан конкурс цу юкъара хьалха йоккхуш ю тхан. Къамат ял царна, жамаӀат ламаз дича, дӀа мо боьхку гай. Къамат ял. الله أكبر، الله أكبر. أشهد لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. ЖамаӀат ламаз дӀа мо боьхку. أستغفر الله، أستغفر الله. Ас некъ до фарз жамаӀат, ламаз жамаӀатца Делан дуьхьа дар. الله أكبر. СубхьаналлахӀ, дика ваӀа. Дика ваӀа. Ламаз дан хаа, эца хаа царна. Дика ваӀа. Онда хаа царна шайн хенехь. Дукха хаа царна шайн хенехь. Онда ламаз эца декъа бер. И диди ваӀа, дика ваӀа, дика ваӀа, дика ваӀа. Будет вас любовь поселится в сердцах, рождётся радость, пусть в глазах. Шанна шийтта бу, хьоьца хазбина, ницкъ болчу вай Дала, я шахру Рамадан. Лайлатул-Къадрица Дала сий дина хьан, элчанна умматана кхаъ бахьаш беара хьо. Мархьаба, маршаба, я шахру Рамадан. Элчанна умматана кхаъ бахьаш беара хьо. Мархьаба, маршаба, я шахру Рамадан. Хьайга маршалла хаьттина, ма билгало ахь, я шахру Рамадан. Хьуна чохь йина Ӏамал сий долуш ийцира, ницкъ болчу вай Дала, я шахру Рамадан. Цхьана Ӏамалинарг вай Далла герга хьаьстало ахьа. Мархьаба, маршаба, я шахру Рамадан. Цхьана Ӏамалинарг вай Далла герга хьаьстало ахьа. Мархьаба, маршаба, я шахру Рамадан. Аллаху акбар. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала уггар веза ваийтина пайхамар. Шен диканиг цхьа а воцуш. Маккахь вина а волуш, Мединатехь дӀаваьллина волуш, тайпана къурайши волуш, да Ӏабдулла волуш, нана Аминат йолуш. Ӏалам пайхамар ву. Выпуск йолуш хьийза. Мухьаммада дийцар ду шуна уггар хаза хабар. ХӀара цхьа жимма воккха хилийта аша тӀаккха хуур ду шуна, аша цомгуш ве, вон де эма цӀахь виташ. Мухьаммад вай Дела. Аллах. Вай пайхамар юха. Мухьаммад. Вай дин хӀун ду? Ислам. Вай жайна муьлха ду? Къуръан. Вай мохк муьлха бу? Нохчийчоь. Хьо мила ву? Нохчийчоь. Хьан зуьрера да мила ву ала? Бусалба стаг ву. Ала, ала, чо. Бусалба стаг. О. Хьан зуьрера да? Ала. Хай, хай, хай. Нана мила ю? Хьала, хьала. Хьан вуьрд мила ву? Иштта микрофон царна иштта латта.